Khowai Poddobil block ni bisingo khopjaknai Melkabari ADC village ni Dombari ni Twiprasa kami o kaisa water pump khlaikha thangnai yaksi bodol ni jorao. Phiyaba a water pump ni twino ma nwngano hwnwi khakai tongmani a kamini lukurok. Pump swnambaimani yagulono a pump ni twi ma nwngliya pump hamyani bagwi. Tabukni haste naikol phangni jorao bo a kamini lukurokni twini jwngjal paiyakhu. A pump no swnamnani bagwi tabukni haste naikol phang mungsa saktharya. Kwbangma joraono borok haste tangphangrokni thanio saikha, borokni a sanmani mungsa khunjuo kanya. Borok tabuk hani kua tei khetoni twi hamya se nwngwi ma tongsio. Omo hai se wngsio a kamini Twiprasarok. Sabo borokni khani dukhono khnanai, buphuru a borokni a manthaino mannai, sabo ba borokni a rithaino rinai. Romwi bondo wng tongkha sa? Omo wngkha 5-6 mas wng tongkha. Hwnkhe norok omo je chalu khaimani pore twi da nwngkha aroni twi? Bo twi oroni twi chwng man tongma hla. Chalu, je din ni simi start khaikha. Start khaimani pore twi da mankha noroni? Manya, manya. Ekdino twi nwng maya kho? Maliya. Khe tabuk tamo sorkar rok phaiwi da ko kebo rok office ni borok rok kebo da phaiwi nai thangkha muni? Chwng naima nukya kho ta. Je phaima khe chwng norok phaio. Hwnkhe tabuk norok twi bahai khe mansa? Twi tabuk u haino kuaroni thumui hai nwng tong hai jata kosto khaiwi. Available maya na? Chwng kosto khaiwi nwng tongo. Khe boroni twi man tabuk? Kuarokni thumui nwng tongo. Kuarokni? Kua khe borosa nokan nije da kai? Chalo han kua ta. O pal miligwi da oroni cha na norok nijeni nijeni khaiwi? Abo pali nije khulai ma ta agi. Kua kwcham. Sara tai kunu subida kwrwi de twi nwngnani? Subida kwrwi. Khe norok omoni bepare kunu kisu sorkar ba tabuk block rogo thangwi kunu kisu jano kha omoni bepare omo je bondo wng tongmani? Jana khona. Khe tabuk se jora tei kunu kisu wngya kho? Mo hamliya mo wngliya hinwi sajak phul. Sabo saka? Sorkar no sana ta. Ekjon bo saka, sabo saka, tobo sorkar no saka. Busuk poribar tong oro? Poribar khai to onek bang le. Parani bung tamo? Chini bo Dongor area. Bo village, ADC village? Poddobil block. জল পাওয়া যায় না। তো ইয়েও নাই রাস্তা, রাস্তা এরকম। আমার এখানে তো এই সাপ্লাই থেকে খাওয়ান তো পরিবার তো অত গোনা নাই। ধরেন না এই বাড়িতে হইব 40 পরিবার, এখানে হইব 30 পরিবার। আমার বাড়িতে 20 হইতে 25 পরিবার। এই মন্দ বুঝতে এই সাপ্লাই থেকে তো 6-7 মাস হয়ে গেছে তো বন্ধ। বুঝতে পারেন, আমি তো লেখাপড়া নাই, ম্যানুয়ালি কই, এখানে কোনো জল কোনো পাওয়া যায় না। যে না, অফিসে গিয়ে জানাতে গেলে, এটা ডাইরেক্ট লাইট বলে দেওয়া লাগবো। আর কিছু করা যায় না, জল নাই পাওয়া যায়, এখানে কিছু নাই। একটা জায়গাতে কুয়াতে, ওখানে যদি যাইতে গেলে, এই কুয়াতে যদি যেতে গেলে, আমরা কুয়াত আয়া না, আমরা কুয়াত না, আমরা গেলে ওই হ্যাঁ, নতুন মেলাকা বাড়ি, এই পুরান মেলাকা বাড়িতে হেনতে খাই। লজ্জার ব্যাপার আর কি, স্যার, হ্যাঁ? কুয়ার জল।